Mapu maia i lenei afiafi, lau tapuaiga Samoa, faafetai tele mo le mau mai pea o lau silasila i le alaata o le tatou EFKS TV o le Televise a lou aiga, i le ala i le polokalame faagasolo o lenei aso. Ae o lea foi ua tau mai i le tauafiafi o le faamalo i feau ma galuega sa feagai ma si o tatou atunuu, po o fea lava le tafa o le sa tautua ai i lenei aso. O le auaunaga lava a lau EFKS TV o le Televise a lou aiga, ma le tatou polokalame o le Sulu Aulama e pei ona i ai afiafi taitasi. Faamalo atu, manatu ua mapu ane, ua mapu ifo i feau ma galuega sa i ai i lenei aso. Ia faapea foi sa galue i inei i le taulaga, ia pe o Salelologa, na galue i le ofisa, ia o le faleoloa, o le pisinisi, galuega a le Malo po o fea lava, e i ai le talitonuga o lea ua tapena e agai i aiga, ia ua sili foi foe o lenei aso i feau ma galuega, ma le naunautaiga ma le faamoemoe o le tatou polokalame, ia ua taunuu manuia feau ma galuega, o saogalemu mea uma i le aso amata foi o lenei vaiaso. Faamalo atu le tatou polokalame o le Sulu Aulama, po o fea lava o e maua mai ai le tatou faasalalauga i lenei vaega o le afiafi. Samoa nei i lau televise, ia faapea foi atunuu e mamao i luga o le tatou upega tafailagi. Faamalo atu, malo galulue, malo taupati, malo onosai i feau ma galuega o lenei aso, malo atiae. I tatou o lo o i ai atinae e tautua ai le atunuu, ia faapea foi nai aiga, ia o le nuu ma le ekalesia. Faamalo i tama o le ekalesia ma outou faletua, ia faapea foi le loaloa o le aufaigaluega totofi a le Atua, susuga i faafeagaiga ma latou faletua i le galuega tatalo o lenei aso. E le gata foi lea o le galuega i le aso ananafi, le aso paia o le Alii, i le tou matauina o le soifua faaleagaga o le fanau faatuatua a le Atua. Ia ae le gata i lea, ia o le EFKS lea sa feagai ma le latou faiga taulaga o le talalelei, o le faamanatuina o le taunuu mai o le talalelei Samoa nei. Ia o lea ua 192 tausaga o faamanatu pea le i ai o le talalelei i si o tatou atunuu. Ia, a o tatou tagata lotu, ia o le faiga taulaga ma le faaalia o le agaga faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei e ala i le faiga taulaga o le talalelei po o le taulaga nuu ese. Faamalo lava i feau ma galuega, ia faamalo foi ia mo le faiga taulaga e pei ona taoto ai le kalena a le Ekalesia i lea tausaga ma lea tausaga. Faamalo atu le tatou sulu aulama i lenei vaega o le afiafi. E le gata foi i lea, e faamalo i faauluuluga o Ekalesia eseese ma le aufaigaluega o feoi o le talalelei, i latou lava o lo o faia le fatuaina tausi o le tautuaina o le talalelei ma le folafolaina o le finagalo o le Atua i so o se fatafaitaulaga po o fea lava i totonu o Samoa nei ma atunuu e mamao. Faamalo atu le tatou polokalama o le sulu aulama, malo fai talosaga, talosia ai pea galuega fai a si o tatou atunuu aemaise ana tama fanau i Samoa nei ma atunuu e mamao. Faatalofa i le itufale o le Malo, mai lava i le Ao o le Malo, o le Sui Ao, o le Palemia ma le Kapeneta, ia, o le Fonousu a le atunuu, o lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, Faauluuluga o Matagaluega a le Malo ma i latou uma i le itufale o le Malo. Faatalofa atu le tatou sulu aulama i lenei vaega o le afiafi. Malo lava galulue, tua atu si o tatou atunuu ia te outou, mataupu eseese e manaomia ai ia le fesoasoani. Malo lava galulue, viia le alofa o le Atua e manatu ia ua tini manuia, aemaise o lenei vaitau, lenei vaiaso, pei ona molimauina anapo, ia ua tala aloaia ai ia le vaiaso lenei lea sa faaupuina o le vaiaso o le teuila, vaiaso muamua o Setema, ia a o lea lava ua faaaoga ma faaauauina faaigoa lava o le faamanatuina o le 160 tausaga o le Malo Tutoatasi o si o tatou atunuu. Ia, manatu sa tumutumu mai lenei aso i le taulaga i Apia, po o fea lava, ia ae vevela le aso, vevela koe pefu, ae tonu sa le afaina lea, ia ona o le tilitili alu mai foi, ia e molimauina tapenaga a le Komiti ia ma le tulaga na i ai ia fuafuaga o lenei aso. Ae manatu o lea ua aga atu le Malo mo le motu tele i Salafai, ia po o le silafia, ia o taeao, ia o lea e faagasolo ai le sisiina o le fua i le motu tele i Salafai. Ae faamalo lava i le itufale o le Malo ia mo galuega faaauau. le tautua ai pea si o tatou atunuu. Ia, faamalo i le tapuaiga a nai o tatou matua matutua ma le au ao sinasina si o tatou atunuu, le tatou tapuaiga e manuia ai pea feau ma galuega, tama fanau a le atunuu po o fea lava i Samoa nei ma atunuu e mamao, ia e manuia lava tatou feau ma galuega i le tapuaiga a le aumatutua, ia ma le tatalo a le aufaigaluega. Faamalo atu i le aumatutua, nofo tapuai, e le gata foi i lea, ia a o feau foi ma tiute sa feagai ma outou i le aso, i lenei aso. Malo lava le tapuai, feau foi ma galuega sa i ai. Faamalo i nai o tatou matua malolo penisione, ia maua mai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa pe faamalo foi i tatou motu i Sasae ia Tutuila ma Manua, faamalo atu. Ia feagai foi ma tapuaiga o lenei aso, aua o le aso Sapati nei a outou. Ia malo lava, atonu ua maua se faasiligamalosi faaleagaga i le galuega folafola a le aufaigaluega. Ia lea foi ua amata tapena, ia ua agaogapo foi lava le taeao, ia amata foi feau o le vaiaso fou. Ae faamalo atu galuega a le aufaigaluega ma tapuaiga sa feagai o lenei aso i tatou paaga i le motu i Sasae, ia faapea foi le motu sa i Manua. Ia faamalo lava mo tiute ma feau sa feagai ai. Ia tama ma tina, malo lava mo galuega sa tatou fanau aoga. Faausu nai fanau i le taeao, ia manatu foi sa toe afe i lenei afiafi e piki mai. Ia nisi foi la ua agai atu e ave nai tamaiti i le tutorial, faaauau le tutorial a nai tamaiti. Malo lava mo le tautuaina o nai fanau, galuega faaauau, ia aua le feagai pea ma aoaoga ma vaega uma faapena, ia e tua i ai tatou i le lumanai. Ae malo lava mo feau lelei. Talitonu sa toaaga outou fanau i le aoga i lenei aso. Tele se mea aoga ua maua i lenei aso. Ia e tali masini ai le galuega a tama ma tina na e momoli ai oe i le aoga ma toe foi mai. Tapena lau tupe o lau lunch ma mea uma faapena. Ia atonu sa manuia mea uma i lenei aso. Malo lava i nai tina, tama, matua, ia, mo le galuega. Faamalo foi i nai fanau feagai ai ma aoaoga i lenei vaitau. Faamalo atu i le au tautua, ia i latou o tautuaina o tatou nuu, o aiga i nuu i tua, ia usu mai le auvaega lea e usu mai e faigaluega i Apia nei, ia ae faagasolo tatou polokalame masani ia i tafatafa-fale, ia po o le maumaga, po o le faatoaga, ia po o se fagotaga foi i tai i le gataifale, po o fea lava sa aga i ai i lenei aso. Faamalo atu, malo lava tautua, malo tausi matua, malo lava i le tausiga o nai o tatou aiga, le fatuaiga tausi. Ia manatua pea outou e le tatou polokalame e le galo, ia ona o le tautuaina o nai o tatou matua. E omai le aualii ia omai faamalulu i latou aircon ia i inei i Apia i le ofisa, ia ae feagai tatou ma le vevela o le la i tua i le tautuaina o nai o tatou aiga. Faamalo atu. E manaia lava outou e i ai le taimi e fai ai sina koma. Pule lava outou, a ua vevela tele le la, ia taoto loa i lalo ae malolo. A o le auvaega lea e omai i Apia nei, ia e fiu e fia malolo, seiloga e uma le lipoti faatoa koma le mafaufau, ia ona ave loa lea o le lipoti la e manaomia mai ai. Ia e faapena lava, e pei lava e tau faapaleni atu lava mea uma, e leai lava se mea e maua ai se toafilemu. Ae faatalofa atu i le galuega sa feagai ai i lenei aso. Malo lava le tautuaina o nai o tatou nuu, o aiga, o le Ekalesia, ia a o alofaiva le isi vaega o tatou i galuega faale-Malo, o le Ekalesia, pisinisi, po o fea lava sa i ai. O le faamalo mo le auvaega lea e fai lona faleoloa, fai lana maketi, ia fai lana atinae, po o le a lava le atinae, ia faamalo atu. Ia e tua atu le tatou atunuu i mea e manaomia, ia, mo outou. E le gata i lea, faamalo ia te oe lea e fai lau poloka i le maketi, lea e tapena mai mea meamata o lenei aso, so o le a le mea la e faatau ai, o le ie lavalava, o le ie elei, o le kaukaliga, so o se mea, fualaau aina, ia, faamalo atu le tatou Talofa Samoa ia te outou i le feagai ai foi ma tiute ma faiva i lenei aso. Ia, e fia foi sina tupe na maua i nai mea faatau, ia aua le popole pe a faapea e le o tele lenei aso. Taeao foi toe gasolo atu le tatou atunuu. Faamalo i nai ekalesia ma nai nuu, faaauau latou polokalame o le faamanatuina o le Sisigafua i le aso. Faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia ma le tatou afioaga i Faleatiu ma Vailuutai. sa feagai ai ma le faamanatuina o le sisigafua i le aso. Ia maua nai tala, ia le iloa pe toeitiiti maua sina tatou ata, ia ae matua mataina foi le faatinoga i tala aumai o tauvaga savali, ia ma faafiafiaga ma mea eseese, ia sa fitaituga i ai le Komiti, ia ma le tatou nuu, ia mai ai i le aoaotetele seia oo lava i nai fanau, ia faamanatu ai pea le tatou faamanatuina o le tutoatasi o si o tatou atunuu, 160 tausaga. Ia ae faamalo atu i le 160, 60 tausaga, 60 tausaga, se tau oo i le 100 e le i taitai, 60 tausaga sa feagai ai. Ae faamalo atu, malo le lagolago mai i polokalame a le tatou Komiti ma le taumafai ai i lenei vaitau, ia e faagasolo pea le faamanatuina o le 60 tausaga o si o tatou atunuu. Ia manatu foi sa i ai le Malo e molimauina nai vaega ia, ia ae malo lava mo tapenaga uma, manatu lava ua matagofie, ia manatua ai foi ia le asa mai o le saolotoga o si o tatou atunuu. E le gata i lea, ae ou te lagona e tele nai afioaga o lo o faagasolo le tapenaina o tafaala, ia ona o lenei vaiaso, ia ma le agai atu pea i le faamanatuina o le 60 tausaga o le tatou atunuu, se i tautuana ane fai loa saogalemu. Lea na lipotia mai e nai avetaavale, ia e i ai nai nuu na ia ua pei lava ua pule ai outou i le aualatele i tapenaga o tafaala, ia ae galo ai o le taavale la e fealuai i luga o le auala. Se i silasila ane faamolemole i nai vaega ia mo le saogalemu, ia ne i te i foi ua aafia se isi, ia ae o luga o le lē faaeteete. Ae tautuana ane ia nai vaega ia mo le silafia e le tatou atunuu mo le saogalemu lautele. Ae faamalo lava galulue, faamalo lava galulue, po o fea lava le tafa na galue ai i lenei aso, ia faamalo atu lau polokalame afiafi o le sula ulama i tiute ma faiva sa feagai ai si o tatou atunuu. I latou foi o lo o faataotolia i lenei taimi, ia malo lava talitiga ona o le tino mai, ia atonu e alofa mai le agaga o le Atua e toe faamaloloina, ia aua foi tiute ma faiva ia ua totofi ai. Nisi foi o lo o aafia i le Koviti i lenei vaitau, ia faamafanafana atu foi le tatou polokalame, ia aua ua tini mai le afiafi, ia o lena e feagai ma faanofoesea ma vaega uma faapena, e pei e le o sekiseki ai foi le taunuu mai i le afiafi. Ae manatu lava o le lautele o si o tatou atunuu feagai ai ma feau ma galuega i lenei aso, ia ua tapena e agai atu i aiga, ia nisi foi ia tau faauma nai galuega o totoe o lenei aso, ia a o le faamalo lava ia e le mafai ona faaitiitia, ia ona o le iu ai o feau ma galuega o lenei aso. Faamalo atu foi i tatou paaga i atunuu e mamao, maua mai le tatou faasalalauga, ia atonu o le a le taimi o le aso maua mai ai, po o le afiafi po foi, ia faamalo atu o lea ua 22 minute tea ai le itula e 5 i inei i le tatou ofisa autu i Tamaligi i inei i Apia. Ia o lo o tua filemu mea uma i le iu ai o feau ma galuega i lenei aso. Faamalo i le Matagaluega o Leoleo, ia galuega tele sa feagai ai, faatonutonuina o faasoaina o taavale i so o se vaega o le tatou talafatai nei o Apia. Faamalo atu i lau Afioga i le Komesina o Komesina Lagolago, Faauluuluga o vaega eseese o le tatou Matagaluega, ia malo lava mo galuega. Tautuaina o le tatou atunuu e ala i le saogalemu lautele, ia faamalo atu le tatou sulu aulama. E le gata i Upolu nei, ae faapea foi ia le tatou motu i Salafai, ia faamalo atu foi i le Matagaluega i le motu tele i Salafai, i o latou foi tiute sa feagai ai i lenei aso. Malo lava o fea sa i ai, au atu le faamalo a le tatou polokalame i le tatou Matagaluega, ia o le galuega faifaipea i lea aso ma lea aso i le saogalemu lautele o si o tatou atunuu. E gata foi i lea, ia o le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina, faamalo atu, tiute ma faiva eseese, ia feagai ai i lenei aso tau faailoa ia le soifua maloloina lautele o le tatou atunuu ona o faamai o lo o tatou aafia ai. E le taitai ona galo ia le lagolago mai ma le faamalo le paaga o le tatou sulu aulama o le Matagaluega o Alamanuia Pisinisi ma Leipa, ia faapea foi le tatou faleoloa o le SOS, ia faapea foi le Papa Instant Koko Samoa. Ia o paaga ia o lo o lagolago mai pea le tatou sulu aulama, mafai ai ona tuuina atu le tatou polokalame i afiafi taitasi. Faamalo atu le tatou lagolago autu, le tuu mai o le tauau, ia faamalo foi i feau ma galuega sa feagai ai i lenei aso. E manatu ia ua iu manuia i le alofa mai o le Alii po o fea lava ia o a foi fuafuaga sa feagai ai mo lenei aso. Faamalo atu tatou polokalame o le sulu aulama. O le a fai se tatou malologa, ia toe foi mai ia ona faaauau lea o le tatou polokalame. Ah! Faamalo lava. Ia, se i toe aumai se patipati tele. Tetea ai le afa o le itula e 5 i le tatou atunuu ma le tatou ofisa tutotonu i Tamaligi nei, ua 31 minute tea ai le itula e 5, ia po o le 1 le minute e tea ai le afa o le 5. Ae toe faatalofa atu, faamalo atu, maua mai le tatou polokalame i lenei afiafi, ia malo lava le galulue po o fea lava o maua mai ai le tatou faasalalauga. A o le tatou polokalame o le sula aulama, ia o le taulogo lava o lou saogalemu. Toe faaletonu lava le faaiuga o le aso, ia ua tini i lona taunuuga. Tautuana lou saogalemu, lou agai i le fale, ia se i silasila ane i le tauaveina o lau taavale pe a faapea o lea e tauave lou sa ua agai i le fale. Le gata foi i lea, ia a o le tatou taavale laupasese, o le pasi, po o le taavale laitiiti laupasese, ia lea ua foi i tua, ia ua alu foi lenei aso ia o galue i lenei taulaga, ia lea ua e alu ma ave lau pasese masani foi lele agai i tua. Tautuana ane se i usitai lelei i faailoilo o le aualatele ma le tauaveina. E tele nai e tele nai a foi nai paaga ia na vili mai nei, ia ona o le pisi o le itu lea i Aana i le agai i motu tele i Salafai ona o faamoemoe o lo o i ai mo le tatou polokalame o le sisigafua. Ia o le se i alofa ane, le fai mai matuai pefu lava le itu le la o le tatou nuu, o le tatou atunuu, ia ae se i faalemu lau taavale pe a faapea ua e oo atu i ina. E fai foi o lou fia vave oo i le mea lena e te agai i ai, ia a o le pefu le e lafo uma i nai aiga na e faasaga i ina i le auala na e fai. Ia ma le isi vaega, ia, toeitiiti lava aafia ifo se isi, ona o le mea lena o kalone ia fai mai e va ai ia laina e lua, ia, toeitiiti lava maua ai se faalavelave ona o le le faautauta. A faapea o lea ua agai i tua, e te agai i le itulagi lena, ia se i silasila ane lou saogalemu, aua foi le faatopetopea o le malaga mulimuli, ia faatoatoa lelei lou mafaufau i le agai i tua, ne i te i ua toe aafia lava le faalavelavea le afiafi, ia ona o le le faautauta o tatou. Maua foi le onosai, lavapapale, ia ma vaega uma faapena, ia ne i te i ua tau topetope ae aafia ai. Ia le isi vaega lena e le taitai lava tea latou ia. O tagata uma lava la i luga o le auala la e naunau uma lava e fia oo i tua. Ia ae se i silasila ane ma outou manatu ma alofa ifo foi i le tagata lena e pito i luma. Ia e te alu atu foi lava i lau taavale, tiga ona le sao ae faaofiofi lava i le va. Ia ona tau fai foi lea o le tagata lea e pito i tua e tuu atu le avanoa mo oe, ia ma faaletonu atu ai ma isi taavale la e i tua mai, ia ona o lou manao e te sosofaina le tiu ma e muamua i luma. Ae tautuana nai vaega na, ia mo le silafia lautele ma le tatou saogalemu i tulaga o lo o i ai. Ia, mulimuli lelei, vaai le, vaai le mamao e te mulimuli ai i tua i le isi taavale, a faalemu lelei lau auala, lau taavale e oo atu i le itulagi le la, ia, matuai faalemu lelei aua o la e omoomo ma leaga le aualatele. Ae tautuana, e le faatonua le tatou polokalame le mamalu o le atunuu, ia ae tau lava ina tuutuu atu ia ma tuualalo atu i le tatou saogalemu lautele, ia ma vaega uma faapena, ne i te i foi ua aafia se isi, ia faapea foi lea, ia ua a ma a ae le iloa, ia o le tele lava o le faatamala o si o tatou atunuu. Nei afiafi, ia, ou te lagona o le tele o le afiafi po o fea e te agai i ai, a faapea e te agai i le atu le itu lea i Atua, po o Falealili, ia po o Safata, po o Aana, ia faapena foi Savaii, a faapea e te agai i tua i le itu lea Salega, ia faapea le isi itu. Ia silasila ane, ia o le tatou lava ia pei e mapu i le voli i le afiafi, po o le lakapi, po o le a le mea e fai i tafaala, ia silasila ane foi i le saogalemu lautele. E le gata i lea, ia, o le mamalu lava o si o tatou atunuu e savalia tafaala ma mea uma faapena, ina ia saogalemu, faatoatoa ai lea o lau taavale, ia ma silasila mamao, ia ne i te i ua fiti mai le polo po o le a se vaega faapena, ia ona aafia ai lea o lenei afiafi. Le isi vaega o la e, o lea e tapena mo le kirikiti i le taimi lenei, aua e pei, le pei lava o le o se aso o le vaiaso lenei e fai ai le Suena Siamupini o le Kititi Samoa i motu tele i Salafai. Ia loiga la e fai aoga a le au lea o le a masii. Le tapena le au masii, le maua tala, ia pei lava e tasi le au i Upolu nei, ia na o le au o le tatou afioaga i Sataoa, po o le Laulaau pei ona iloa ai, ia o lea ua fai ma sui o Upolu, ia ae 3 au mai Savaii. Pei lava e faapena le aiga o le taamilosaga atonu e maumautu le tala, ona auina atu lea, ia a o nai vaega na, ia lona uiga la e fai le aoga kitikiti se i silasila ifo i nai vaega na, ia mo le saogalemu lautele. Ae malo lava i si o tatou atunuu i feau ma galuega. Pau lava lea o le taulogo a le tatou polokalame, se i silasila ane lava i lou saogalemu, ia ma vaega uma ina ia iu manuia lenei aso. Ia, o feau ma galuega, leai lava se mea e faapopoleina ai, ia ona o vaega na. Ia faapea o lea ua e tapena e te agai i le fale ua manava, ia a o lea foi ua tapena le isi uso la e agai mai e faaauau galuega o lenei afiafi. Ia manaia ae tuumalie le galuega, faatalitali lou uso la e taunuu mai, ia ona faamatala foi lea o ni mea e amata ai lona afiafi, ia ma faatino atu ai galuega a latou ia o le po. Ia ae a faapea o lea ua e sau e amata le sifi, ia vaai foi lou saogalemu i lou agai mai, ia e topetope mai foi, ia ae aafia ai i se faalavelave i luga o le aualatele ma vaega uma faapena. Vaai ifo le pasi, a faapea ua tumu tele le pasi, ia se i silasila ane, vaai lava le saogalemu ne i te i ua toe see lou vae ae lea e te tu i luma o le faitotoa o le pasi. Ia a o le pasese mulimuli, o le malaga mulimuli lena e agai i tua, ia ae silasila ane i ai i vaega uma faapena, lau susuga i le ave pasi, ia o le malaga mulimuli, ia faatoatoa foi lou mafaufau ma tauave malu lau pasi, ina ia taunuu manuia le pasese mulimuli a tatou o lenei aso. Ia ae malo lava, viia le alofa o le Atua, ia mai lava i le oso mai o le la i le taeao, e vevela lenei aso, vevela. Ou te lagona ailoga na pau se timu i se vaega o Samoa. Ia a faapea la na pau, o lona uiga la e laki la outou. Ia a o nei lava ia i le talafatai o Apia, e leai ma se mea na tau sau ai se timu, fai se vevela. Faamalo foi ia i latou ua faapea lea na aumai mo tapenaga o le tatou polokalame o le Sisigafua lea na tatalaina anapo i lumafale o le Malo. Ia, tele nai faleoloa na e i ai, ia fetaui lelei ma le tatou paka la i tua, e agai e tafafao ai. Ia ua fetaui foi ma le agai mai tele nai o tatou malo lea ua i fanua, ia mo le nai faafiafiaga lea. Ia ae manatu, ia, a faapea o lea ua tapena mai le ausiva o lenei afiafi, aua o lea e fai tatou faafiafiaga i le afiafi nei mo le faaauauina o le tatou polokalama. Ia, manaia foi a faapea e agai mai, ia manaia foi lea. Ae agai mai ma le aiga e molimauina nai faafiafiaga o lenei afiafi, ia e toatoa ai foi ma faauma ai foi le afiafi. Ia ae tautuana lava lou saogalemu i le agai mai. A faapea o le pikiapu, ia faanonofo lelei i lalo tamaiti ma le vaega lena ne i te i ua tumu pau se isi i le, pe a sau le taavale. Ia ae manaia foi ae se i uma lelei le lotu, se i uma lelei le lotu afiafi, ia ona tatou omai loa lea e molimau faafiafiaga ia e fai. Ne i te i foi ua tatou omai tatou pisapisao ai i i, a o le taimi o le faigalotu masani a tatou. Faafetai ai i le Atua ua iu manuia ia feau ma galuega o lenei aso, ia sa feagai ai ma i tatou. Ae faapea o le tonu lena o lenei afiafi, ia manaia foi lea. Aumai molimau faafiafiaga. A faapea o lea e tapena le ausiva, po o le a e ia, faamalo atu le tatou polokalame ia te outou, amuia outou, fai ma sui o le nuu, ia, po o le a lava faalapotopotoga, ia, e omai e fai ma sui e faafiafia ia le fai le sao i le faamanatuina o le tatou tutoatasi i lenei foi tausaga. Ae malo lava i feau ma galuega po o fea lava sa i ai. A faapea o lea ua tau faauma lou afiafi, ia, tautuana, tapena ai foi le fale. Taulogo lava le tatou sulaulama, ia se i tautuana ane lou saogalemu lautele ina ia malupuipuia pea tatou. Faatalofa le faamalo i le Matagaluega o le Soifua Maloloina mo polokalame eseese. Lea maua e fai latou, e fai nai faalauiloa a le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le motu tele i Salafai. Ia, malo lava, taulogo lava nai vaega ia mo si o tatou atunuu, ia, aua le soifua maloloina lautele ona o lenei vaitau i le i ai o le tele o le faamai mo i tatou. O lo o faataua pea le fai o lau talifofoga, ia, o le tafiina o aao, o le nofo vava ma vaega faapena e le mafai lava ona tuuesea. Taulogologo ai pea le tatou polokalame, ia o vaega uma lava o le tatou saogalemu ma le tausiga o le tatou soifua maloloina lautele, ia ona o faamai o lo o aafia ai pea tatou. Nai vaega faapena. Faataua pea le faiga o le talifofoga ia ma vaega na mo le sefe o tatou i faamai, aemaise lava nai fanau ia ua tele ina aafia i lenei vaitau. O le isi vaega lea e pei lava e tonu molimauina, o le le o le mea foi lea o le taifau lea ua aafia i le vailaau fagavao foi lea, paraquat. Ia o lea foi ua vaai atu i nai tusitusiga, ia pei ua e le o sefe le vailaau lea mo tatou le aufaifaatoaga. Ia ae tatou faatali pea. Ia aua o le auvaega la e aumai ou te lagona e sili atu lo latou iloa i le vailaau ma le aoga, ia nai lo tala feaveai. Ae atonu e sau se taimi ia ona oo mai lea i vaega ia. Pau le mea lena lea e molimauina o le taifau lea ua foi ua aafia ai i le vailaau. Ia, e tautuana nai vaega ia, le iloa po o le taufeai o lau maile e le o loka, lea ua ala ai ona faaona e le tagata i le vailaau. Ae silasila ane i nai vaega ia, ia mea le leaga ua tele lava le taifau ia tatou. Tele foi le fia savavali o nai tagata i faamalositino, ia ua popole i le tele o le taifau. Ae ou te lagona o le isi vaega lena ua tupu ai le aafia o lau taifau i le vailaau, ia ona o fai o le taufeai, ia ae le o lelei ona lokaina i totonu o lau pa, ia pe nonoa foi le taifau, lamatia ai le ola o nai tagata, ia tua loa le tama lena, tatou, ia ae tautuana ane nai vaega ia. A faapea o lena, ia silasila ane i lau taifau, ia ma tulaga e pei ona aafia ai ona o le tatou vailaau. Ia o le e i ai nai oloa foi ia na faailoa atu i le la vaiaso, ia toe faamanatu atu pea i le tatou fuamoa lena o lo o faalauiloa pea, atonu ua tuuese ma le fata o le faleoloa, ae faapea e te afe atu na e te silafia, ia se i taulogo ifo i ai i le faleoloa, e le o toe faatauina le oloa lena, ona e le o toe lelei le taumafa. Nai vaega faapena mo le soifuaina lautele, leaga foi lea, ia o nisi oloa ia o lo o feagai mo tatou. Silasila ifo i le aso e uma ai le aoga o le oloa. Po o fea lava le faleoloa, se i silasila ane i ai i vaega na mo le saogalemu o oe, aemaise lava nai fanau, aua e pei e tele lava ina faapipii faatasi tuisi ma mea foi ia o, ia ae faatau faatasi ma le le iloa, ia o la ua uma le aso e faaaoga ai, ia ae na ua faataugofie foi lele i lau vaega lena, ae silasila ane i ai. Mataitu nai vaega na, ia ona o faamai o lo o aafia ai fanau i le taimi lenei, ia mo le latou soifua maloloina. O le manatu, ia, tapena ta foi le ono o le tatou tapuaiga masani, tatou tapuaiga afiafi e pei ona masani ai. O le tatou tofi i lenei afiafi o le susuga i le faafeagaiga, susuga i le faifeau ia Silipa Silipa mai le EFKS Fusi Safotulafai. Tatou tofi lea o lenei afiafi pe a ta le itula e 6 i le tatou faigalotu masani. Ia, ae manatu o le a see atu i le tatou potu autu, faafiafiaga a tupulaga talavou, faapea nai viiviiga o le Atua, ia talitali ai le ta o le 6 mo le tatou tapuaiga afiafi. O le polo ma le faasagi i le Alii, ia, aua ua iu foi lenei aso i lana tausiga ma lana leoleoga ia i tatou, ia ua tau manuia ai foi faatinoga sa feagai ma si o tatou atunuu. Ia alu ma le mana le upu folafola o le talalelei tapenaina e lana auauna, ia faapea foi ona faalogologo ma le totoa si o tatou atunuu i le taulogo o le talalelei mo i tatou. Nai faafiafiaga a tupulaga talavou, ia, viiviiga faaleagaga, ia ona ta lea o le itula e 6 o le tatou tapuaiga. A toe foi mai, ia ona faaauau foi lea o le tatou polokalame o le sulaulama. Afioga. Mapu maia Samoa i feau ma galuega o lenei aso. Omaia se i o tatou tapuai i le Atua. A ia outou muaʻi saili lona Malo, ona faaopoopoina ai lea o ia mea ia te outou. Se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Ua mapu mai ma malōlō mai lou atunuu, o lou nuu, o lou aiga ma lau fanau, le Alii e lo matou Atua i feau ma galuega o lenei aso. Ua matou o mai e fai matou ma sui o matou aiga, se i avatu le tapuaiga i lau afio, se i o matou sulaina lou alofa ma lou faamaoni i lo matou ola. Matou muaʻi valaau, afio maia lou Agaga Paia, tautoaluaina i matou le tapuaiga a faia nei. Ia moni ma faamaoni lo matou ola vivii i lau afio. E iu mea uma matou te faia, le faasilisiliina o lou viiga e faavavau. I lou lava suafa Iesu Keriso, lo matou Alii Faaola ua ala atu ai la matou nei tatalo. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga o le Tusi Faitau Aso. Tala Lelei a Iesu Keriso ua faamauina e le fai Evagelia o Luka i lona mataupu e 12. A o lona fuaiupu e 22 e faagata mai le 40. O le a ou faitauina na o ni nai fuaiupu. Faafofoga maia ia Afioga Paia o le tatou Atua. Ona fetalai atu ai lea o ia i ona soo, o lea ou te fai atu ai ia te outou, aua tou te popole i lo outou ola, i mea tou te aai ai, po o le tino, i mea tou te oofu ai. Ua sili le ola i le meaai, ua sili foi le tino i le ofu. Ia outou mafaufau i Oreva, latou te le lulu saito, latou te le selesele foi. E leai lava so latou potu oloa, po o se fale saito, ae fagaina i latou e le Atua. E le sili ea lo outou lelei i manu? O ai ea so outou mafai ia te ia i lona popole, ona faasiliina lona umi i se aga e tasi? Afai foi tou te le mafai i se mea itiiti lava, se a le mea tou te popole ai i nisi mea? Ia outou mafaufau i lau talotalo pe faapefea ona tupu. Latou te le galue, e le milo foi. A ou te fai atu ia te outou, e le i ofu lava Solomona ma lona matagofie tele, pei o le tasi o nā mea. Afai e faapea ona faaofuina e le Atua le vao i le fanua, o ola mai i le aso, ae lafoina a taeao i le ogaoga, e le sili ea ona faaofuina outou e ia, o outou e faatuatua itiiti? O outou foi, aua tou te saili pe ni a tou te aai ai, ni a foi tou te inu ai, aua foi le feaveaiina o outou loto. Auā o mea uma ia ua saili e nuu o le lalolagi, ua silafia foi e lo outou Tamā o ia mea e aogā ia te outou. A ia outou saili lona Malo, ona faaopoopoina ai lea o ia mea ia te outou. Aua e te fefe oe le lafu mamoe itiiti, auā ua finagalo lo outou Tamā e foai mai le Malo ia te outou. Ia outou faatau atu i a outou mea, tou te avatu ai e fai ma meaalofa. Ia fai e outou ni a outou taga e anagatā, o le oa i le lagi e le uma lava, e le taitai ane i ai se gaoi, e le atia foi e se mogamoga. Auā o le mea o i ai lo outou oa, e i ai atoa foi ma o outou loto. Ia faamalamalama atili mai e le Agaga o le Atua uiga loloto o ana Afioga Paia sa ou faitauina ae outou faafofoga, ma ia tumau pea ia te ia lona lava viiga, nei e oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua o le lauga i le tusi sa faitauina, Luka i lona mataupu e 12, a o lona fuaiupu e 22 ma le 23. Ou te toe faitauina. Ona fetalai atu ai lea o ia i ona soo, o lea ou te fai atu ai ia te outou, aua tou te popole i lo outou ola i mea tou te aai ai, po o le tino i mea tou te oofu ai. Ua sili le ola i le meaai, ua sili foi le tino i le ofu. O le manatu autu o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga le Tusi Faitau Aso, o e olaolanoa ma e ola magafagafa. O e olaolanoa ma e ola magafagafa. I le suiga o le gagana, e i ai vaega ua taua gagana faatusatusa po o le gagana faafeeseeseai. O le gagana e faapue ai mea ma isi mea i se ala e iloagofie ai le eseesega. Faataitaiga, o le pogisa ma le malamalama, o le vaivai ma le malosi, o le poto ma le atamai ma le valea, ia ma nisi lava upu faatusatusa ua silafia. E foi la e i ai upu o le manatu autu e foliga faapea, o le olaolanoa ma le ola magafagafa. O upu e faamatalaina ma faatusatusa ai le olaga, o le gata o le natura o le foafoaga paia a le Atua, ae faapena foi le tagata. Olaolanoa, o le tagata ua tau lava ina ola. E mafai foi ona faapea o se tagata e ola, ae ua aunoa augapiu ma se faamoemoe o i ai. Leai se mafaufau i se lumanai, pau le mea taua, ua ola. E faamoemoe ma faalagolago i le malosi, o le poto ma le atamai o le isi tagata. A o le tagata e ola magafagafa, o se tagata e mamao lana silasila, e loloto lana faatofalaiga. O le tagata ua i ai le meaalofa taua a le Atua, o le mafaufau lelei ma le mafaufau fetalai. Faitauga o lenei aso, Luka 12, fuaiupu e 22 i le 40, e lua ni vaega ua vaevaeina ai. Vaega muamua i le fuaiupu e 22 i le 34, o le faamatalaina ai le aua ne i nofo ma ola popole. Peitai o le vaisua lea o lo o atagia mai ai le tagata e olaolanoa. O le fuaiupu e 35 i le 40, o lo o aumai ai se ata o le auauna mataala, ae ua mamanu mai ai se ata o le tagata e ola magafagafa. Fai mai le matua, ona fetalai atu ai lea o Iesu i ona soo, aua tou te popole. Aua tou te popole i lo outou ola i mea tou te aai ai, po o le tino i mea tou te oofu ai, aua ua sili le ola i le meaai, ua sili foi le tino i le ofu. A uma ona fetalai o Iesu, na ia aumaia lea o le manu lea o le oreva, ma le lautalatalo se i faapupula atili ai le feau, ina ia faigofie ona ofi i loto ona soo. Le taua o le aua le ola popole. Fai mai Iesu, mafaufau lelei lava i le oreva. E le galue ma saili i ana meaai, ae fai mai e fiafia lava, e maona ma tuputupu ae lona tino, aua e fafagaina e le Atua. E mafai e lou popole ona faatupu ma faasili sina aga se tasi o lou ola. O ai e sili? O ai e faamuamua e le Atua? O tatou po o le oreva? Toe mafaufau i le lautalatalo, fai mai e le galue, ae faaofuina e le Atua i le matagofie. A o ai e sili? O ai e faamuamua e le Atua? O tatou po o le lautalatala? A o le malie lea o le feau a le Alii Faaola. Pe o lo o faaata mai ai foliga o le tagata e ola alanoa, a o le Atua e ola magafagafa. O le tagata e ola faamoemoe ma faalagolago i le isi tagata. Faamoemoe ma faalagolago i le Atua, o Ia na te tausi ma manuia ai. Iesu, aua le popole i ia mea. Aua le popole i meaai ma ofu. A ia outou saili le Malo o le Atua, ona faaopoopoina ai lea o mea uma ia te outou. Ae saili faapefea? A tou te saili faapefea le Malo o le Atua? A o lea e fai mai e aua le popole i meaai ma ofu e ofu ai. Ia e alofa atu i le Alii lou Atua ma lou loto, lou agaga ma lou malosi atoa. Tuuese oe o le lalolagi, ae faamuamua le Atua. Mea na lea e popole ai le tagata, o mea a le lalolagi. Fetalai manino lava Keriso, o le oa ma le tamaoaiga o le lalolagi, o mea ia e pala ma le aoga. A faaputu e ati e le mogamoga, a ia foai ma faatau atu, ae tapena o tatou loto e talia le oa ma le tamaoaiga o le Atua. O le oa ma le tamaoaiga e manuia ai foliga soifua magafagafa na o le Atua. Tapena le ala mo lona Malo mo le tagata e ola olanoa. E ese foi le manaia ma le onomea o le faatusaina e le Atua o le olaga o le tagata i le oreva ma le lautalatala. E le galulue, e le selesele, pe faaputu foi, ae tausia, fafagaina ma faaofuina e le Atua. Peitai o le mea moni lava, e galulue foi manufelelei. E galulue foi laau o le vao. E faaputu meaai ma tausi e manu a latou toloai. E faapena foi laau. Latou te aoao mai minerale aua e ola ai. A ua ala ona faatusa e Iesu ona o le popole vale ma le faatuatua itiiti o le tagata. E le i taitai faatusa le olaga i le Malo o le Atua i manu ma laau o le foafoaga, ona o le olaga tonu lea o lo o finagalo Iesu ia ola ai ona soo. Aua le popole i meaai ma ofu e ofu ai, a ia tatou ola saoloto ma ia tausi gofie o tatou ola. Toetoe lava a faapea mai Iesu, ia fai outou ma oreva ma lautalotalo. Le ausoi, ua aoao ma faamanatu mai le talalelei. O tatou mafatiaga tauave i le tausiaina o le tino, aua tatou te popole ma atuatu vale ai. E faasino ma faatonu mai e le Alii le auala, tatou te maua ai ona manuia ma lona filemu. E le o se mea leaga le oa ma le tamaoaiga. E taua aua o faamanuiaga ia mai le Atua, tau ia o le tatou galulue malosi ma le galulue punouai. Tamaoaiga tatou te tua i ai e tausi ai aiga, e tautua ai le nuu ma le ekalesia. Ae o le finagalo o Iesu, aua tatou te soona naunau tele i ai. Aua le faatuatua i ai, aua le popole tele i ai, soona faaalu ai lo tatou taimi. Ua tapena lava e le Atua mea uma e tatau i le ituaso ma le taimi e manaomia ai e lana fanau. Matauina lenei vaitau o le soifuaga, toatele le mamalu o le atunuu ua fiafia e faamalositino, taeao, aoauli ma le afiafi. Taumafai tagata e tausi lo latou tino, faataua meaai e tausami ai. O mea taua ia aua le soifua maloloina. Lelei ma manaia. A ua fetalai Iesu, Se e le o le meaai e taua, e taua le tino. E matalaina e Iesu le ata o le fugalaau e matala mai le taeao ae toe tapuni i le afiafi. O le faailoga lena o lo o i ai pea le Atua ma i tatou i taimi uma. Aua la le tatou te popole ma atuatuvale. E puipui malu e tausia ma tapuaaoina e aao alofa o le Atua lo tatou ola. Aua o le Atua o le Atua e magafagafa. Mamao lana silasila ma lana faatofalaiga mo le tagata e olaolanoa. Ua maea atu taulaga o le talalelei. Malo fai taulaga. Faafetai foai mo le Atua ma lana galuega i le lalolagi nei. Ia e tapena lava ma saunia e le Atua. E aumai lava e le Atua le manu i o tatou lima e osi ai le taulaga. Faapei foi ona ia tapena le faaolataga mo oe ma au. E lava na ia auina mai Keriso i le lalolagi, nutimea faatasi ma le tagata, e maliu i le satauro ma oo ifo i le tuugamau. Ae na toe tu manumalo ina ia aua ne i tuulafoaiina le tagata olaolanoa. Tatou taufai tatalo pea i le Atua ia fesoasoani mai. Ia aveese lo tatou popole i mea e tausi ai lo tatou ola, a ia tumau lo tatou faatuatua ia te Ia, na te le tuulafoai lana fanau. Tumau atu i le Atua lona lava viiga. Amene. O le a tatou pese ma vivii i le pese ua saunia. Maria. Tatou faalatalata atu i luma o le Atua ia tatou talosaga, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e, lo matou Tama Silisili Ese. O lau afio na e faia le foafoaga, na e tapena mea uma mo le tagata. Na e faia foi le tagata o le tausimea ina ia iloa ona ola magafagafa mo lau afio. Ua matou potopoto fiafia i lenei itula o le afiafi, maea feau ma galuega o lenei aso, mai lava i le taeao seia oo ina goto atu le la i lona nofoaga, fotuai mai le pogisa. Faafetai le Alii e lo matou Atua. Sa e tausia lo matou ola i lo matou ulufafo ma lo matou ulufale. A lea ua tau manuia mea uma. Faafetai i le malosi, faafetai i le lototele, o le poto ma le mafaufau lelei, faatino ai feau ma galuega o lenei aso. Faafetai foi i le tapuaiga a nai o matou aiga, o matua matutua, sa tui atu le mulipapaga a o i ai Samoa ma o matou tagata i feau ma galuega. Faafetai le Alii e lo matou Atua, i lou tamaoaiga faasoa mai i so o se ala ma so o se itu. Ua le gata i le tausiaina o lo matou ola faaletino, ae faasilisili lava i lo matou ola faaleagaga. Faafetai mo lenei atunuu o Samoa, ua fai lava ma o matou tofi ma o matou faasinomaga. Faafetai i atinae ua tapenaina e le Faigamalo, aua le manuia lautele o ou tagatanuu. Faafetai i le Ekalesia ma le latou galuega faifaipea i le faatalaleleiina o si o matou atunuu ma lau fanau faatuatua. E pei foi ona i ai i lenei aso ma lenei afiafi, auala ua tapenaina e ala i le TV, faasalalau ai lou finagalo. Faafetai le Alii e lo matou Atua. Matou faafetai i lou tamaoaiga faasoa mai, tausi lo matou ola, aemaise o atinae eseese ua tapenaina i totonu o o matou aiga. Ae a le gagauina o le vao ma le fagotaina o le gataifale. O nafa tausi i totonu o o matou aiga, faafetai le Alii e lo matou Atua, ua tau mea uma i le manuia o lau afio. Faafetai i au Afioga Paia ua mafai ona matou faitau ma faalogologo ai. O le tusi e le uma pea lona aoga e aoao ma faatonu i matou, e faasino lo matou ola i ala e ao ona matou savavali ai, manuia ai i matou o lau fanau. Faafetai i le galuega faifaipea o lou Agaga Paia, e tautoaluaina lo matou vaivai, taimi e tauauina mou lo matou ola faale-faatuatua, le malosi o le fili ma le tiapolo, a o taimi ia e mafutaina ai i matou e lou lava Agaga. Faasili agaga faafetai le Alii e, togi ola na saunia e lau afio. Le soifua atoatoa lou Alo pele o Iesu Keriso na ofoina mai, e togi ola ai le fanau agasala. Ia tumau atu i lau afio le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga nei, aso uma e oo i le faavavau. Le Atua amiotonu e lo matou Tama, e tonu lava au faamasinoga i lo matou ola, aua o i matou o se fanau e le tonu ma sao i luma o lau afio. Tele o taimi o lo matou ola, mua ona ave lo matou faamuamua i mea le aoga. A o mea ia e afaina ai i matou, o mea ia e maua ai i matou i le fili ma le tiapolo. Matou tatalo le Alii e alofa ma faamagalo Samoa, mai ona taitai seia oo lava i tagatanuu, mai se aupito matua e oo lava i se aupito itiiti. O tiute o se auaunaga ua le mafai ona faatinoina, matou tatalo le Alii, alofa ma faamagalo. O mea ua matou faia ua le tusa ai ma lou finagalo, o upu foi ua tautatala ai o matou gutu ua le tusa ai ma lau faafofoga mai, matou tatalo le Alii, sausauina i matou i le toto o lou Alo pele o Iesu Keriso, ina ia faamamā ma faamagaloina ai o matou sese ma faaletonu uma. Avatu i matou i le mafutaga mafanafana ma lau afio, pe a moni lo matou talia o ia e fai ma alii faaola. Ia, le Atua talimana oe lo matou Tama. A sisila alofa mai au fofoga alofa, le ifoga o lou atunuu o faia nei, matou tatalo e alofa ma e talia mai. Faamamaina o matou loto ma o matou tagata tapuai. Ia moni lo matou ola vivii ma lo matou ola tapuai i lau afio. Faamanuia ia Samoa, mai lava i ona taitai seia oo i tagatanuu. O atinae ua tapenaina, ia i ai le agaga o lau afio e faataunuuina. Ia maua foi e matou taitai le nofo fealofani, aua o mea ia e fia silasila mai ai lau afio. Faamanuia i le Ekalesia ma le latou foi galuega fai. Faatalaleleina o si o matou atunuu, laugaina o Afioga Paia e maua ni agaga se tele, mo lau afio ma lou malo e faavavau. Talo foi mo le lalolagi puapuagatia, ua le gata i taua ma misa ae faapena foi i faalavelave faalenatura ua aafia ai le soifua ma le ola. Ia Alii e lo matou Atua, ia i ai lou agaga i taitai ma faigamalo, ia i ai foi lou agaga i lau foafoaga, ina ia faapena ona manuia i matou o lau fanau. Agalelei ia i matou le Alii e lo matou Atua, aiga uma, tamā ma tinā matutua, le malosi o nuu ma le ekalesia e oo i fanau. Faamanuia lau afio, so o se feau ma so o se galuega ua ofoina ai le soifua ma le ola, faataunuuina mea uma i le faatasi mai lou agaga. Ua malu mai le pogisa ma ona faigata, le a matou taooto e moe malolo, aua se faasiligamalosi i feau ma galuega o le aso fou. Matou tatalo, ia i ai lou au agelu e puipui lo matou ola. Nisi foi o feagai ai feau ma galuega o lenei po, ia agalelei lau afio ma tau toalua ia te i latou. O a matou tatalo ia le Alii e lo matou Atua, faatasi ai ma tatalo lilo le loto o le tagata lava ia e ofoina atu, ia faia pea lou finagalo, ae aua o matou loto faatauana. Ua matou tatalo, e ala atu i le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii faaola. A o le manuia ma le filemu a lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii faaola, le mafutaga ma lau afio Agaga Paia e tumau mai lea, o matou luga uma nei, luga o lau fanau faatuatua i le lalolagi atoa, luga o Samoa, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Amen. Manatu o lea ua logo faatuituila lau faafofoga, fitaituga le talalelei i lenei vaega o le afiafi, ia e tusa o le tatou tapuaiga afiafi. Ia sa feagai ma le susuga i le faafeagaiga, le susuga i le faifeau ia Silipa Silipa, ia ma le Ekalesia EFKS i Fusi Safotu Lafai. Faaleo le agaga faafetai tele i lau susuga i le faafeagaiga, ia, mo le tatou tapuaiga. Manatu lava o lea ua e tapena faafafine toaga ia le feau o le talalelei taulogologo mo si o tatou atunuu i lenei afiafi. Malo foi mo le faafetai i le Atua, ia ona o lana tausiga ma le faamalumaluga, ia ua iu ai ma le manuia feau a si o tatou atunuu i lenei afiafi. Faafetai mo le upu taua o le talalelei o le feau ua momoli mai, ia aua foi le soifua faaleagaga o si o tatou atunuu. Ia, matou faaleo le tatalo i le Atua e utupupu mai lagi le utu faaleagaga, ia aua lava le feagai ai i le galuega a le Atua, ia ma le tausiga o le Ekalesia. Le gata foi lea, maua pea le malosi laulelei i le tino, o le mafaufau ma le agaga, ia aua valaauga eseese o lo o faaaoga ai e le Atua i lana feau ma le galuega. Maua foi le soifua laulelei ma le manuia i le faletua ma le aiga, aua le lagolagosua i le feau ma le galuega. E faaleo foi le agaga faafetai tele i le tatou Ekalesia i lona aoaotetele, le EFKS Fusi Safotu Lafai, mo le tatou tapuaiga. Faamalo i le aoga Aso Sa ma le aufaipese, tusa ai mo viiga tapenaina lelei mo le tatou faigalotu o lenei afiafi. Manuia tele lau susuga i le faafeagaiga, faletua ma le Ekalesia. Faafetai mo le tapenaga matagofie o lenei afiafi. Manatu o le a toe see atu i le tatou potu autu, e i ai nai faasilasilaga ma feau faalauaitele, ia, mo le silafia lautele e si o tatou atunuu, ia ua maua foi e le tatou polokalame i lenei afiafi. Toe foi mai, ia ona faaauau pea lea o le tatou polokalame o le sulu aulama. Faasilasilaga mai le Aoga Tusi Paia Malua. O le vaiaso nei ua toe amataina ai vasega mo le kuata 3 2022. Ua faagasolo ai foi a tatou lesitala mo vasega taitasi. E aofia ai sui o lo o faaauau pea ma sui fou e fia auai i lenei kuata 3 e talia tagata uma. O lo o mafai ona lesitala mai luga o upega tafailagi, lesitala online. O lenei lesitala online e aofia uma ai sui aoga mo Apia ma Savaii. Faamolemole, e agai i le link lenei, Malua Theological College dot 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 malua dot edu dot ws e faatino ai lau lesitala online. Ae o le a faatinoina foi lesitala i aso, nofoaga ma taimi o le a taua i lalo, e faia ae le i amataina vasega ua faatulagaina o le aso i le 5:30 i le afiafi mo Apia ma le 6:30 i le afiafi mo Salafai. Apia, aso 2, aso 6 le masina o Setema 2022 agai i le aso Faraile, aso 9 o Setema 2022 i le Fale Tupulaga EFKS i Mulinuu i le 5 i le afiafi. Mo Salelologa i Savaii, aso Faraile, aso 8 o Setema 2022, nofoaga aoga matata eseese EFKS i le 6 i le afiafi. Mo nisi faamatalaga faamolemole, faafesootai mai ma Kesi Neemia i le imeli po o se numera telefoni o taua i lalo. Imeli, mneemia@malua .edu.ws. Numera 4303 mo taimi faigaluega ma le numera 751 o 406. Sainia, Pule o le Aoga Tusi Paia Malua. Faasilasilaga ma le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai. Faasilasilaga, toe faasalalauina o avanoa faigaluega mo ofisa o itumalo. E faasilasila atu ma le faaaloalo ua mafai nei ona toe tuuina mai talosaga mo avanoa faigaluega i ofisa o itumalo taitasi ua taua i lalo. Mo Upolu, Vaa o Fonoti, Anoamaa 1, Aiga i le Tai, Sagaga 3, Faleata 4 mo le Project Officer. Mo Savaii, Faasaleleaga 4 mo le Project Officer ma le Office Assistant. O pepa faatumu po o application forms ma pepa o faamatalaga o tiute, job description, o le a maua atu i le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai i Sogi mo Upolu, ae o Salelologa mo Savaii. Mo talosaga uma sa tuuina mai mo itumalo lea sa toe faasalalauina o lo o faaaogaina pea ma e le moomia ona toe talosaga mai. Previous applicants need not to reapply. E tapunia uma talosaga mo nei avanoa i le aso Faraile 16 o Setema 2022 i le 4 i le afiafi. Ma ia mautinoa e tuuina mai vaega ua taua i lalo. Pepa faatumu, completed application form, faamatalaga i vaega moomia, responses to selection criteria, ma le 3, kopi o faailoga ma tusipasi aloaia ua faamaonia, certified copies of qualifications and trainings. Mo nisi faamatalaga e fia malamalama ai, faafesootai mai le Matagaluega i le telefoni 84 277 52 po o le 277 53 po o le 84 29 776 po o le imeli mai i imeli nei mo le tuuina atu o pepa faatumu i aperaamo@mwcsd.gov.ws po o le mmaiava@mwcsd.gov.ws. Ma le faaaloalo, faafetai. Sainia Dr. Mema Motusaga, Ofisa Sili o Pulega. Faasilasilaga mai le Aoga Tusi Paia Malua. O le vaiaso nei ua toe amataina ai vasega mo le kuata 3 2022. Ua faagasolo ai foi a tatou lesitala mo vasega taitasi. E aofia ai sui o lo o faaauau pea ma sui fou e fia auai i lenei kuata 3 e talia tagata uma. O lo o mafai ona lesitala mai luga o upega tafailagi, lesitala online. O lenei lesitala online e aofia uma ai sui aoga mo Apia ma Savaii. Faamolemole, e agai i le link lenei, Malua Theological College .malua .edu .ws e faatino ai lau lesitala online. Ae o le a faatinoina foi lesitala i aso, nofoaga ma taimi o le a taua i lalo, e faia ae le i amataina vasega ua faatulagaina o le aso i le 5:30 i le afiafi mo Apia ma le 6:30 i le afiafi mo Salafai. Apia, aso 2, aso 6 le masina o Setema 2022 agai i le aso Faraile, aso 9 o Setema 2022 i le Fale Tupulaga EFKS i Mulinuu i le 5 i le afiafi. Mo Salelologa i Savaii, aso Faraile, aso 8 o Setema 2022, nofoaga aoga matata eseese EFKS i le 6 i le afiafi. Mo nisi faamatalaga faamolemole, faafesootai mai ma Kesi Neemia i le imeli po o se numera telefoni o taua i lalo. Imeli mneemia@malua.edu.ws. Numera 42303 mo taimi faigaluega ma le numera 751 0406. Sainia, Pule o le Aoga Tusi Paia Malua. Faasilasilaga ma le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai. Faasilasilaga, toe faasalalauina o avanoa faigaluega mo ofisa o itumalo. E faasilasila atu ma le faaaloalo ua mafai nei ona toe tuuina mai talosaga mo avanoa faigaluega i ofisa o itumalo taitasi ua taua i lalo. Mo Upolu, Vaa o Fonoti, Anoamaa 1, Aiga i le Tai, Sagaga 3, Faleata 4 mo le Project Officer. Mo Savaii, Faasaleleaga 4 mo le Project Officer ma le Office Assistant. O pepa faatumu po application forms ma pepa faamatalaga o tiute job description o le a maua atu i le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai i Sogi mo Upolu, ae o Salelologa mo Savaii. Mo talosaga uma sa tuuina mai mo itumalo lea sa toe faasalalauina o lo o faaaogaina pea ma e le moomia ona toe talosaga mai. Previous applicants need not to reapply. E tapunia uma talosaga mo nei avanoa i le aso Faraile 16 o Setema 2022 i le 4 i le afiafi. Ma ia mautinoa e tuuina mai vaega ua taua i lalo. Pepa faatumu, completed application form, faamatalaga i vaega moomia, responses to selection criteria, ma le 3, kopi o faailoga ma tusipasi aloaia ua faamaonia, certified copies of qualifications and trainings. Mo nisi faamatalaga e fia malamalama ai, faafesootai mai le Matagaluega i le telefoni 84 277 52 po o le 27753 po o le 84 29 776. Po o le imeli mai i imeli nei mo le tuuina atu o pepa faatumu i aperamo@mwcsd.gov.ws po o le mmaiava@mwcsd.gov.ws. Ma le faaaloalo, faafetai. Sainia Dr. Mema Motusaga, Ofisa Sili o O nisi Pulega. na o faasilasilaga ma faasalalauga faalauaitele ia ua maua i le tatou polokalame i le sulu aulama i nei vaega o le afiafi. Ia a faapea ua maea le tapenaga ua vela le kuka, ia manaia loa le tapena mai o le au kuka ia le faafiafiaga foi o lenei afiafi. Ia a faapea o tau tapena le tatou lotu afiafi e pei ona masani ai, ia manaia foi lena, ia ae tau maalili laitiiti ai le kuka o lenei afiafi. O le faasologa o tatou polokalame mo lau maimoa mai pea i le tatou auaunaga EFKS TV o le Televise a lou aiga. O le ta o le itula e 7, ia o le tatou Samoa Taulogologo, tala i mea sa tutupu i le tatou laufanua i lenei aso. Ia nai lipoti foi ma otootoga ia o le feagai ai o le tatou atunuu ma le faamanatuina o le tatou tutoatasi. Ia ona soo mai lea o le tatou faatalanoaga ma le polokalame o Oe ma lau Tutoatasi. Ia o nai faafiafiaga e faanofo malu ai foi faasausauga o lenei afiafi. A o le afa o le itula e 8 o le tatou polokalame o le Lauao Sinasina, faatatalanoaina o le aumatutua, ia maua foi se faasoa taua, ia aua lava foi lau maimoaga i lenei afiafi. Ia ona sosoo mai lea i le itula e 9 o le tatou polokalame masani, faiga paaga ma le Televisi Pasefika i Ausetalia i le ala ata 7, o le polokalame o le Better Home and Garden, ia o nai metotia, ia aua foi le tapenaga o le sosooina o le fale, o le faiga o le togalaau, ia ma nai vaega faapena. Ia ona faamaea ai foi lea o le auaunaga a lau EFKS TV i se ata tifaga, lagolago mai ai le tatou faleoloa o le PSL. Ia e faamaea ai foi le auaunaga i lenei aso, po ai foi lea o le po i le tatou auaunaga a le EFKS TV. Ae faafetai tele, mafuta mai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. O le afiafi nei, ia, o lea ua ofi mai le sa o le tatou kamupani o le o le loto, tatou vaega lea o le loto, ia, e auina atu ai le tatou sei mo le heat free pe a faapea e te fiafia e faitau e faatau le pepa loto lea mo se laki foi o lenei afiafi heat free. Ia a maea la le tatou polokalame, faamaea le tatou polokalame o le sulu aulama, ona e maimoa mai lea i le seiina o le tatou heat free mo le Aso Gafua lenei. Ia ua faaauau atu ai e amata atu nei ia mo aso uma lava o le vaiaso se i tau i le Aso Faraile. Pe a faapea o oe lea e te fiafia e faitau le heat free a le tatou kamupani o le loto. Ae o le a faapea e aga mai e molimauina ia faafiafiaga ma le polokalame o le tatou sisigafua i lenei afiafi i luma o le fale o le Malo, ia toe tatalo atu lou saogalemu lautele, ia aua foi le agai mai, ia a taunuu mai foi ia tatou matamata nonofo ma maua le toafilemu, i te i foi ua leoleoa ifo se isi, ia tatou pisapisao ai foi i nofoaga faitele. Ia lea le tatou omai, tatou matamata, tatou fiafia, tapuaia le alofaiva o nai nuu ma ekalesia i latou faafiafiaga, ia maua ai foi lea o sina ata ma sina fiafia, ia toe foi ai foi i le fale i le saogalemu. Ia ae faataoto malologa o lenei afiafi, ia aumai le agaga o le Atua, tatou malolo ma lona mana, ia aemaise malosi aua foi tatou feau ma galuega o le aso o muamua mai. I ai se gagana ua sala, ia matua atu i ina so matou faatauvaa. Ae tatou toe feiloai taeao, taimi faapenei i le tatou polokalame o le sulu aulama. Manuia tele faasausauga a le tatou atunuu ma le ma faasausauga o lenei afiafi, ae o le a sosoo mai ai le sei o le tatou heat free mai le tatou vaega a le Loto Samoa, ia ona faauma ai loa lea o le tatou sulu aulama o lenei afiafi. Manuia lau faasausauga Samoa, tofa soifua. Faatalofa atu Samoa i lau faasausauga i lenei itula o le aso. Ua oo foi i le taimi o le tatou sei masani, lau Samoa National Heat 3, i lona sei numera 31. Valaau atu loa i alii malu o le Malo se i susu mai aua se akiina o tatou maa. A o se akiina tatou maa, faamanatu atu avanoa nei e mafai ona e taalo mai ai ma saili mai ai sou laki. Le avanoa muamua, o le straight, tolu numera sasao, box, tolu numera laki so o se faatulagaina, o le front pair, lua numera sasao i le pito i luma, back pair, numera sasao e lua i le pito i tua, le lucky one, numera tasi i le pito i luma, ma le combo, numera laki e tolu i so o se faatulagaina, e aofia ai ma le straight. I lena ua maea ona tiakina tatou maa, faasauni ifo se peni ma se pepa, faamauina ai a tatou numera laki manuia le mate. Tatou numera muamua o le numera 3. Our first winning number is number 3. Tatou numera lona lua o le numera 5. Our second winning number is number 5. Ma le numera mulimuli o le numera 9. Ma le tatou numera mulimuli o le numera 9. And our third winning number is number 9. Toe faafofoga mai au numera laki nei, numera 3, numera 9, 5, ma le numera 9. 3, 5, 9. Ia lena Samoa, lau sei lena o le Heat 3 i lenei aso, tulitao ma le aso taeao, ma saili mai ai sou laki, manuia tele fuafuaga o toe lenei aso, tofa soifua.